Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen puthot nelitum ladak Nomati constituency keparlo pon jasemet Kangthilangso labangso Eco Park along labangso lele angko atovar ladak si nelitum dolo. Nelitum Karbi Anglong Live pen paklang pon kangtung abang lalo. Labangso Kangthilangso Eco Tourism labangso park abang ke labangso penang an ningkan dolo, labangso tourism park ingpu pondet aphi penang an Kangthilangso sitame North East angkang All India pen sitame pirthe adang penang an kachethang lapuson dolo. Athema labangso alangsun ta langmepik. Lapen labangso alangsun kedam atovar along masi labangso Thong Nokbe, labangso ilitum aphurkimo along, Karbi akhei along, Nokbe akhei, Thong Teron labangso amen pensi irponsi isi Memorial Park selam pon. Labangso Memorial Park kaselam abangphu abang ke ladak Nomati constituency pen chukedamtang alangli Congress sorkar do ahut ex EM lo, Asuk Teron, alangli si labangso Thong Nokbe park amena alongle jongjung alongsi hidi ajai alongsi labangso inglong dolo, labangso inglong ari si alir alon kelang abolon do-ongsi alangli matha jongjungsi labangso park ingpu ponlo. Non abang ke labangso park ingpudet pen penang an kaprek kaprek adim pen labangso nangkelang atum ta vangbomlo. Adim ta mepik, hemthengsong pen chenglok, alanglitum mir bari ke-e pen chenglok, penang an non abang ke pijo pijo pen adim ta langmepik anlo. Non abang ke ladak kelang chari atum a-committee alanglitum seng ponlo. Lasi alanglitum committee atum pen le alanglitum labangso park kangpu pon kecheng pen alamoi ilitum arju ponlo. Ta nelitum 2022 last December 1 tarik arni si nelitum laso Thong Nokbe Eco Park abang ke nelitum ingpu pon do. Lapen halaso ahut kangpu pon ta penang an amuluk dak kechetong do. Lasi dak nelitum mir ke-e labang ke ason ason amir sarvan lo, lapen nelitum e lo, lapen ke ladak ke-e tame dak committee nelitum seng ponlo. Seng pondet pen ke ladak kam klem abangphu atum ta penang an dak nangchetongdun he. Alangtum aphan ta nelitum aphrang dak ingrampik mati. Kalang, kalang. Ingrampik. La pu garden bonaiji pu laso aphrang aphrang alangtum kepan. Mane chiklo, anpo chiklo jonthom jonphli ke mane hala kepan pini ne ajat amuk tahu lahai hedi. Hai keklem ansi chodet den pachun do. Ke lapen desi angko mir vanlo, mir elo, non lahai amir, amir abang asasa kelang kevan. Ke nelitum la kelana pensi non abang ke paphut thu-et an. Ante la kaprek kaprek a tourist atum vang pulote alanglitum dak mohor nangchin. Dolo he. 20 toka si anbo. 20 toka. Ante la video kan lam arjan semarji pini lun nang. Lason pulote lam arjan jongsi alangtum hiriji pulote non mat kevang avelang he. Sitame kisuman atum abang nang arjujulo. Ta nelitum laso price abang ya ta pudun. Koson ante rat atum pen a feedback kosonlo, dak langme-o pini kosonlo, alir alon kadokave pu nangtum aphan kosonlo nangchoro abang? In labang ke anuttin kevang atum ta hedi. Nelitum aphan ekdom mepiklo, nangchoro kangpikpik. Nangchoro pikpik. Ante non mat park along canteen sitame nangtum bipon pelang? O, bipon pelang. Ta non mat ke bipon pelang sita nelitum ahem kekim bomlo. Ahem kekim bomlo. Ahem kekim bomlo. Mane homestay dhorok non isi alam lo, non dhorok areng elok atum le vang pusitame dak ana kedang kelangme adim apot nelitum ajo sitame boha sangji pute alanglitum boha kesang aphan homestay nangtum semarlo ma? Labang semar melang. Sitame non la fishery non mane nelitum fishery abang di pukhuri abang hutpo. Kehut bomlo he. La pukhuri hut tangdetlo pulote neke la boating he. Mane banghini dopo, bangphli dopo, bangtherok dopo, lason ajan he. Laso boating abang ta vanpo. Boating abang ta vanpo. Non la March, April along lote. Ante la klimsomar kejui aphan konane adim ason thik seno? Oh, labang ta thikpo. Oh, thik abang ke, thikpo no. Mane ketong thekthelang. Ketong ma thekthelang. Sitame dak nangtum kedo pen kosonlo nangtum kesung, kopipilo nangtum kesung non mat ke? Nelitum non mat ke kesung ma ajat ta ave. Ajat ta ave. Lapen la tebok terai atum sitame cherap chitu. Cherap chitu labang alanglitum, alangtum sitame di. Ani vang vangpo nangchoro kang-un. Kosonlo nanglitum dak keklemdun pen, nanglitum labangso asai keklemdun pen, kosonlo nanglitum mena ta ning cheronglo ma kadokave lapen mo non aphi kevangji aningkan asose alir alon asose ingchoji, lasonsi nangtum chematha ma? Lasonsi mathalo. Mane non nelitum dak dobom si di. Nelitum anuttin aning karong ekdom kaiketa aning kangsam ta hem chedam tum tila pan anju. Ante athema barim Asuk Teron EM lo alangli ke jutang jubat sitame klem chepadukpik abangphu lapen khei aphan sitame penang an keklem chepaduk abangphu. Sitame alangli dak Kangthilangso alangli si bor-i ponsi Kangthilangso abangke alangli kejui kelang adim alangli semar pondet aphi non ke ladak sitame isi Thong Nokbe Eco Park keselam abangke koson nangtum ning chethe abang? Nelitum ning chethe abangke haladak aphrang Kangthilangso along halaso nelitum si kedo chenglo mati. Oh, kalang lo. Nelitum si hala gate along ta nelitum si kedo chenglo lapen te hala itum picnic spot along kele. Laso tovar kebonai angton pen kebonai pon dak pen sitame halaso ta la-an kepachun thek tangdetlo apot dak ta nelitum pachun thek pejat. Oh, ito. Choro lo, choro parlo, alanglitum helo committee lo, alang. Oh, lalo dak abangke neli pu paklang pon ingtung abangke lalo, labangke entrance lo, labangke Thong Nokbe, labangso park pulo Kangthilangso 16 Nomati pulo Denarong Karbi Anglong pusi alanglitum dak ke isi a-flag alanglitum semarlo, labangso a-looks abangke chek pensi alanglitum labangso donri semarlo, labangso donri pensi alanglitum ladak sitame welcome to the grand opening of Thong Nokbe Park pulo, lake Kangthilangso Denarong Karbi Anglong, opening from 1st December 2022 aningkan si alanglitum opening ponlo. Lasi neli camera paklang pon ingtung, vai tha. Pu vai tha. Ladak abangke Thong Nokbe Eco Park pulo, Kangthilangso 16 nong Nomati Denarong pulo, Karbi Anglong labangso Assam pulo. Visitor mate entry fee mate anam lo kevang atum aphan per head abangke alanglitum 20 si alanglitum enlo, children below 6 years abangke free lo, klimsomar atum aphan ke 6 years mate ningkan 6 arta pen ke alanglitum aphan akejoilo. Parking tax abangke alanglitum two wheelers abangke 20 si enlo, pen three wheelers abangke 30 lo, lapen four wheelers abangke light motor vehicle abangke 50 si enponlo, lapen heavy vehicles abangke 100 si enponlo. Non abangke anam abangke zoom hek sitame lalo ladak abangke alanglitum anam en nangkok abangke ladak labangso Thong Nokbe Eco Park along alanglitum kechari kechalom atum committee atum aphan alanglitum bainong sitame pi nangkok, lasi labangso bainong sitame alanglitum chesik chedang ponlo, ladak pensi alanglitum ko-an ma kelong lasonsi alanglitum committee angbong sitame dak chethak ponlo. Lapen ladak abangke ticket counter lo, ladak pensi alanglitum dak ticket counter dopo, ladak si visitor atum mate Kangthilangso nangkejui ke nangkelang ahut labangso park sitame nangkelang, anaso si alir along nangchepidunji aphan, dak kevang atum aphan, mohor nangchinep atum aphan punon, videography punon, photography punon, dak labangso Thong Nokbe Park along kevang atum aphan sitame ladak pensi alanglitum ticket anam enponlo. Non abangke ticket abangke anam jumpik an lang, kaprek pen le langdamlo pulote anam ke jumpik sitame lalo. Non si alanglitum kecheng lang lapen kecheng pen sitame penang an alir along dak thekpon longlo, choro re un-e, ladak abarim lo, ex EM lo, Asok Teron alangli kabor-i pon ajoine si labangso non ke Jurassic Park asonsi alanglitum dak Kangthilangso la-an ingnampi ajo aphrang ke ingnampi pu nangkoklo, athema labangso ingnampi ke nangtum kadokave Kangthilangso alam ke chinilo. Sitame labangso Kangthilangso me ingpudet pen Kangthilangso non abangke North East India chot kailo, pirthe adang chethang bomlo, lason athaksi non abangke alangli kematha ko-an lone upgrade ningkan 100 aphan aphrangsi alangli matha ponlo, laso kematha ajoksi ladak abangke alangli isi park alangli ingpu ponlo Thong Nokbe amen pen. Lasi Thong Nokbe amen pen ingpulo, laso ansosi jakong horang sitame alangli long ponlo, lapen khei ahirjume sitame alangli long ponlo, labangso Thong Nokbe ingpudet pen non abangke ladak boating system sitame dopo, lapen mir bari sitame thekpon longlo, lapen hem thengsong sitame penang an alir along thekpon longlo. Lasonsi alanglitum isi signboard abang selamlo, no plastic zone. Mate nanglitum kejui kelang atum, angtan pen kevang atum punon, dak local atum punon, nangtum vanglo pulote la chana polythene dah kaprek kaprek polythene abang dak var chamjedet apotsi labangke no plastic zone alanglitum semar ponlo. Athema dak jongsi plastic jongsi nanglitum var bom pulote labangso alongle aho-or abangke aphi-ong ave-ong pu, lasi plastic abangke dak un-an ke pachechedetji aphansi alanglitum isi signboard semar ponlo. Lapen ladak abangke lalo gari motor le vang pusitame nangtum hala gate angtan si nangtum gari motor sitame biknang, nangtum parking zone pusitame alanglitum semar ponlo. Tangte amir bari langdam ina. Lason thakthaksi alanglitum Mir Bari labangso dak local committee atum lo ladak Thong Nokbe, labangso Thong Nokbe labangso Eco Park along kelang chari atum isi committee senglo, alanglitum committee atum si alanglitum aklim kevan ithi burwa pen alang aklim don don aklim si vansi non abang kelangtha, an alir alon ake raki lir kopima mir kelangji nangtum dak dahlia mir, normally dahlia mir itum den arong ahavar jongsi eponlo pulote labangso dahlia pu abangke biek hak sitame dak lang-iktha. Ladak abang atomon ta mesen apotsi non lang labangso dahlia atum ke neli phu thek jo. Lang-iktha neli paklang pon-ik. La an akethe la an, dak abangke ahor mesen apotsi ladak abangke dahlia thek ponlo. Vaina camera man. La an alir alon lang-iktha. Lasi, ladak choro re un-e alanglitum local committee atum tha. Two, three. Alanglitum ke nangkejui kelang ariso ejang atum lo, alanglitum ke, alanglitum pen le labangso Thong Nokbe, labangso park aputhak alangtum dak kevang pen ko-an ma ning karong ma rong re ma pen kopi pisi alanglitum feedback do ma labangso aputhak ilitum lamthe si atum. Koson lo dak kevang pen labangso park ilitum dak den arong nothe Kangthilangso labangso ahavar along lapuson park nangkeselam pon koson lo nangtum ning karong lo ma koson lo? Riso ejang atum. Arong o, lapen neli non pen second time lo nang visit ladak ho. Oh. Neli thekdam long ateng pute chelar hoi asonsi. Chelar. Cuma lo. Asap o he, chelang mesen asonsi neli ta thekdam long. Oh, oh. Anke non abangke hadak ta, boating sitame selampo plastic boating kada klisomar kejui aphan, langroi, si alangjeng semarpo labangso alangjeng si alanglitum telong sitame semar telong jongsi vanglo pute koson lo nangtum kematha. Ansose. Langsose langme thupo mate alon do thupo lasonsi neli thekdam lo. De koson lo la Mir Bari ketheklong pen ke nangtum ning samlo ma? Langmepik an lapen ning samlo an. Pen la kehai Ashok Teron sir aphanta choro lo lapen la-an atok apirthe alangli pamesenji aphan mate nangkepahomriji aphan ansose pame nang pu alangliphan ta chorovik anlo. Ante alangli nangli kenap pen lo? Ne Kunar Singh arong pen Dokmoka. Oh, Dokmoka. Koson lo dak kevang pen? Koson lo nangli ning kematha? Ning karongvik anlo, pini first time na. First time lo. Lason aksi lang-oi la kelang me alanglitum lapusonsi hem bonglong asonsi lapusonsi isi round semarlo. Ladak abangke kaprek kaprek amir alanglitum semarlo lapen la jao, marigold sitame alanglitum, isi small size abang alanglitum iponlo isi alir alon. Lapu-an akelang me non abangke, lalo, amir sitame kekri aporlo sitame langmepik an. Lason aksi dopik lang neli paklang pon-ik pu. Lason alanglitum labangson, dak mate kevang kejui kelang atum aphan, mohor pini chineplo pute ke kangni adim sitame alanglitum isi thengpi pensi isi traditional looks piponsi alanglitum thengpi sitame alanglitum semar ponlo. Lason aksi neli paklang pon-ik tung wai no. Camera man, lason dak abangke, teplong pusitame alanglitum teplong bibira alanglitum, teplong ason, along sitame labangso alanglitum lapusonsi mir eponlo, lapusonsi alanglitum step by step alanglitum isi alir alon aphan labangso a-look sitame alanglitum piponlo, lasi choro re un-e labang an alir alon langmepik anlo non abangke, labang non abangke penang an alanglitum labangso design, labangso unique park an aso se kelang pen aning angsam lapen mohor kechinep sitame aning pangsamji aphan alanglitum penang an alanglitum selam lo, lason aksi lason lang lang tha. Penang an amir alanglitum, penang an amir lapusonsi alanglitum, line lang alanglitum iponlo, lasi choro re un-e non abangke, Mir Bari abangke penang an isi kangchu ason theklong lang sitame thengpi thengbang abangke, labangso, isi langmeme thengpi thengbang abangke non abangke thethe lang si ningkan hini kethom abangke nangkok isi apark jongsi ingpulo pote lahai amir ke-e, lahai thengpi thengbang ke-e, isi apor nangkok si laso apor ateng non ningkan isi pen ningkan hini ningkan thom pulote labangso apark ansose alir alon, chelang me muchot pon pen ardi do muchot pu non ma non sitame alanglitum la-an chepaduk pen damang ta laso park an kelang me. Oh, lason aksi ako puthot labang dai si kechengsi labangso hem thengsong lo. Labangso hem thengsong neli angsong a-view abang nangpaklang pon-ik tung, cameraman paklang pon-ik tung. Bai no. Kevang chiri today. Arum langle de no. Yo, wai tha. Api jo lo. Jo labangso view langtha. Dak pen nangli. Ha, labangso anglong sitame, labangso inglong athepai sitame nangtum chicharlo. Lapen jongsi haladak pukuri jongsi hut pame, fishery jongsi hut pame, la-ok sitame hadak alanglitum jok-ikpo, lapen saksi fishery along sitame boating system dopo, klemsomar kejui pen. Nimarli atum punon, family atum vanglote dak kejui kelang adim dopo. Mir bari sitame aphi-ong ingcho-onglo. Thengpi thengphang non si alanglitum anam keso thengpi alir alon aphan, alon domuchor thengpi alanglitum non si idun bomlang. Non ningkan hini kethom lo pulote, ansose kelang me lapuson theklongpo. Lalo lahelo dak pen a-view abangke lalo. Non abangke lapu-an abangke alanglitum dali amir pen chenglong, alanglitum alir alon amir penang an idunlo. Lasi angsong a-view abangke lalo.